Job répondit alors : Bien
Bien sûr, vous détenez tout le savoir humain. La sagesse mourra en même temps que vous. Mais moi aussi, je sais réfléchir tout autant. Et je ne me crois pas inférieur sur ce point. Ce que vous avez dit, tout le monde le sait. Je fais appel à Dieu dans l'espoir qu'il réponde. Et je suis devenu celui que ses amis tournent en ridicule. On tourne en ridicule celui qui est honnête, un homme irréprochable. Le malheur n'a droit qu'à un comblé mépris. Telle est la devise des gens qui sont tranquilles. Ils l'appliquent à ceux qui ont le pied à glisser. Et sous leur tente, les violents sont sans souci. Ceux qui provoquent Dieu sont en sécurité. Ils ne connaissent pas d'autre Dieu que leur force. Questionne les bestiaux et ils sauront t'instruire. Les oiseaux dans le ciel, ils te renseigneront. Parle donc à la terre, elle saura t'instruire. Les poissons dans la mer ont beaucoup à t'apprendre. Parmi tous ces êtres, lequel ignore encore que tout ce qui existe est l'œuvre du Seigneur? C'est lui qui tient en main la vie de tout vivant, le souffle qui anime le corps des humains. Ne dit-on pas, en une sorte de proverbe, le rôle de l'oreille est d'apprécier les mots, tout comme le palais de percevoir le goût. La sagesse est le privilège du grand sage, et le discernement appartient au vieillard. Mais c'est chez Dieu que l'on trouve sagesse et pouvoir, c'est lui qui a savoir-faire et discernement. On ne rebâtit pas ce que Dieu démolit, on ne libère pas ce qu'il emprisonne. Quand il retient la pluie, la sécheresse est là, mais s'il lâche les eaux, la terre est dévastée. Il possède la force et l'habileté, c'est à lui qu'appartient. Et celui qui s'égare et celui qui égare, il fait marcher pieds nus les grands hommes d'État et il fait perdre la raison aux dirigeants. Il dénoue de même le grand cordon des rois et leur noue sur les reins la corde des captifs. Il fait marcher pieds nus les prêtres eux aussi et renverse d'un coup les pouvoirs établis. Il ôte la parole aux meilleurs orateurs et prive les vieillards de leur discernement. Il répand le mépris sur les gens haut placés et laisse les tyrans tout à coup sans défense. Il ôte aux profondeurs leur manteau de ténèbres et fait sortir au jour ce qui était dans l'ombre. Il fait grandir les peuples puis cause leur ruine. Il les laisse s'étendre et les emmène ailleurs. Il ôte la raison au maître du pays et les laisse à errer dans un désert sans route, avancer à tâtons dans la nuit sans lumière. Il les fait tituber comme s'ils étaient ivres. Réplique de Job, suite. Il veut un libre dialogue avec Dieu. 13. Voilà tout ce que j'ai observé de mes yeux, entendu de mes propres oreilles et compris. Tout ce que vous savez, je le sais, moi aussi. Et je ne me crois pas plus stupide que vous. Mais c'est au Dieu très grand que moi, je veux parler, je veux me plaindre à lui. Vous vous cachez la vérité sous le mensonge, vous offrez tous des remèdes de charlatan. Qui saura donc vous faire taire tout à fait? En vous taisant, vous passeriez pour des gens sages. Écoutez donc plutôt quand j'exprime ma plainte et soyez attentifs à ma protestation. Pensez-vous servir Dieu en déformant les faits? Prendrez-vous la défense à coups de fausses preuves? Démontrez-vous pour Dieu de la partialité? Prétendrez-vous pouvoir plaider en sa faveur? Et s'il vous inspectait, serait-ce bon pour vous? Il ne trompe pas Dieu comme l'on trompe un homme. Si vous avez, même en secret, du parti pris, il aura sûrement un reproche à vous faire. Ne redoutez-vous pas la majesté de Dieu? N'êtes-vous pas saisi par la peur qu'il inspire? Vos arguments ne sont que de la poudre aux yeux et vos raisonnements des murailles de boue. Taisez-vous devant moi, à mon tour de parler. Et peu importe alors ce qui m'arrivera, me voilà prête à tout, même à risquer ma vie. Que Dieu me tue s'il veut, je n'espère plus rien. Mais devant lui, je veux défendre ma conduite. Et si j'y réussis, ce sera ma victoire, car Dieu n'admet personne de mauvaise foi. Écoutez sérieusement ce que j'ai à dire, ouvrez vos oreilles à mes explications. Eh bien, je me prépare à aller en justice, et j'ai la conviction que je suis dans mon droit. Dès lors, qui osera contester mon bon droit? Je suis prêt, si j'ai tort, à me taire et mourir. Mon Dieu, épargne-moi deux choses seulement, et je pourrai enfin me présenter à toi. D'abord, délivre-moi de ta main qui m'accable. Ne laisse plus peser l'épouvante sur moi. Prends la parole ensuite, et je te répondrai. Ou bien je parlerai et tu répliqueras. Combien de torts m'attribues-tu? Combien de fautes? Fais-moi savoir en quoi je t'ai désobéi. Pourquoi détournes-tu ton visage de moi? Et me traites-tu comme un de mes ennemis? Qui donc pourchasses-tu? Une feuille qui vole?
fais supporter des fautes de jeunesse, tu entraves mes pieds, tu gardes l'œil fixé sur tous mes faits et gestes, tu vas jusqu'à noter les traces de mes pas, mais ma vie se défait comme